APHLC headquarters lo nang tumhan an chukha ma tin hang nang ko ke bang lain lo aphang si ni lan tumhan kadu ko be media pi na che tong don an phan tame kardom pajir earning asam kardom pajir iglo ni tum chengche ko ni dung kang lage alang li searching de central committee youth law secretary lapen ko alang li bidatera sports secretary lapen ni bangge Rustom Hanse board harlangso LAC president lalo Fransi ni tumpini la bangso press nang litu mat heno ke bang tunang bang ke lahen lo non karbiang long ili to matumi hat jong tame ex KPLT klembang tung KLNLF klembang pu tung ten tame paklang pon lo je dak ili tum karbiang long autonomous council dak di fulong si tum headquarters lo lapen la dak amat si ilitum dak masi kicok ketheng lahai hoi alam jalang litum benda tumi paklang lo alang litum ke jong kelake inut Hanse sangho Semson Hanse alang lima tame alang litum paklang pon bang kelake KPLT aphan klembang lo X lo lapen alang liphan tarik thongke praisi Julai ciklu hala suarni jalang liphan Rustom Lekthe Wabangku lade close man of CM tuliram ronghang ko salang itum jongpon salang li si CM jing klembo mahut hala dak kami areng pasang lu lage media lo itum senior la silage totally nitum kungtung la sona brutality alang itum non government cari bom tum ke claim bangken itum lage condemn number 1 la son thak sinil tum APHLC, we believe in the non-violence. Itung violence in hang he, lapen ing something peaceful pensin itung jat aside dan itung claim pon itung. Lapen itung claim bom non-violence tengsi lapen nilitum parliamentary form of struggles nilitum ke claim dum. Asi election dan nilitum cepati dum bom. Nilitum piniar ni hai helang. Sidang nilitum piniar ni nilitum vote paying people of bom. Nilitum peace maintain ben sidang constitution ateng pen hala so teng jisong bom sin itum pinir election itum ha helang san itum rather long pin itum ki hayang tax itum wang bom sidang mela bang so claim bom hutamin itum peace pen democratic process pen claim bom hutame nilitum APHLC a claim bang tum han tame minang ala som areng kepaso ke ther ke haban lu tek kon long kedam tang apor hutame ciklu joni ba aprang la MP election di hala MP election of Frank ambil itu hukum sing terong alang liphan tame CM Bangalore pondet si alang liphan tame areng kepaso la tamil tum theklong lor la son thak si ilitum la puda adung het ambil pime Sing Hason a constituency long pen tame nilitum supporter lo alang liphan tame a hempen ajo one dead si CM rubber farm long pune pine halada alang li pantame ingtang rakpen amuni pan unconscious dedan lo alang li mentally da problem gitu tupo lapan selang li pan torture lasi lason tak thak si api dam thumuchor lo plotang te weskar biang long bithung constituency long som je inu APHLC supporter pan hang dead si CM amethang resident long karde halai hui tame ada ka theklong apart from that la party ni to meeting dam bom hot kopine hot meeting lo nang ka pap dun party office ke kai la ke la election hot lo sida election se prang tame la hai continue the process dam la penile tum hin pen tame mena an FIR ta pilu weskar biang long ta sida so far pinyar ni anda thang action lang tum ani hal hai gunda tum la sinil tum pu bom lo da karbiang long itum peace and development kolang itum hangjo sitame peace and development ke totally awe da ke komane gundaras iklembo musi itum jongpon bom niltum APHLC tum kaning jajir ding piglo sita minan tum banganang chini dun oda la thai lo nitum press ta pipi tilo sita non bangke kapre ka song tum anda itum thek long
kan inji la ke jong dun la ke thek kon long par ni sia jong il tum pjr vjr ka songor ni hala bang sor ni het tamil tum thek long lo ili tum da kar beng long gunda ko am sia lang li ada ka exercise ma gunda ras hala sor ni de tum thek long de public aphan ke thek ke hap la sona thek long lal la sinon la bang so ati mi het jong la bang so lang li Rustom Lekthe bang ke batai lo itu kaduk kita on record masih thek long lo asa lang li phan bang ke arrest back nanji la pen la so long la CM tuliram rong hang tame alang li long ka chirap dundu wang thek tum thek long dak lo alang li phan tame tum inside back ni la hen itu APHLC party ban ke itu peace tikari ningkang samdikari chebhong acheng check ban ke chok chelo kitam tang ani hut phurkimo le langdam busta kheng bong kepaso kepavir kepathi lason itum thaitam lo asa hala bangsa tumon lang lu thot no na ke jab de ja ban angring do kar biang lo kasi la buson history bang repeat nang lo ma pusi itu tum matha dam lo kan repeat lo te hinolo akhe de ke chung apart a ko chung de to semua time tolong te jitu non BJP tum ki claim bom asaya ban ke khe hian bom ke pacar but tu ji ang thek chen claim lo non kita tang ani itum la Ex KLNLF di ki claim bangku Semson Hanse pan ka torchara ban ke chok chi pin khang jang lo alang itum mi hut si det lo ria farman si chi song lo sarkar pan aning chi thesi hong bang lo nong hong lo era phi alang itum han lang le si kin lang jel ar non ke kupilo areng hu pak se pasu jin so mi lang dam polo ni alang itum mi thang apram chitun rut pensi alang itum ke dam tang hota me habit haram ki lut nang lo in ki in phacha pa check nang lo sita nono ban ke alang itum aphan ma thasi rat aphan ma thasi sarkar la marju si hong nang bar ko mati di itum thek long from ning kan sam ke do hi fan peace ke do hi fan non ke wan de da phi ka chinne ka bang ke lagi tum chichak ding ne la se alang tum tami press meet chipilo paten fire tami pidam lo alang tum ang songon tami alang tum lo pele lo alang li puthak Rustom Lekthe puthak pusi tu press meet thek lo la se nil tum hin tami amu sa tami ipil lo la Rustom Lekthe ban mang ke lagi immediate arrest nagi dan alang kan judicial inquiry da pedo na ko appeal process on ki claim lo kumat lo alang li anun ka jabdun kumat se kapin kan kumat lo ka ticket di hala so ke advocate bang khanta lake adai siat lake athenang li hor ki jun bang pen a hor ki dang pen atum thang ka chekre ka bele lasi lason abu la puson to mon lang nuk kheng bong pacharo bi de ja phan alang le tum hana chun ri lo non dam tang lo ke bang clear ni ke la puson asai bang ke de ja pas tu bon lalu party bang ani tum congress to ha BJP to ha dang boy bang ni tum puthai be sida ultimately ke alang li ke CM hem si vidun kriya bang pulo la pen la tim kar biang long bo tum tum di la tim kar biang long bo check rong tum long selang li dulu ase non kar biang long ke BJP da be dalo la pen congress bang nani dulang mene sida BJP ke totally be dalo athema elected tum sino check rong he dalo they said ya tim kar biang long one isi NGO son sela tum non claim bom non rong jole dam stala tum BJP abinar pen dama hege because alang litum si sini lo je BJP masih ada dalam rong no 16 lo benar ta ada lo dengan tim kar biang long dan sidam lo itu tadi lagi out of BJP lagi ihin ben mangani tum churo lo 60 dula put hala tum awareness nang claim dun chu ili tum sar je ai ga thar pen cheng kon lo la pen for the past 12 to 13 years ke continuous lo jadi ington te pin pen se awareness people se rat tum da chini lo la pen rat tum chini ne tik ke ili tum electoral process na ajan tum bune la sino ka chini da do bom lo result ke kupilo 9 constituency ni tum je pahai den di chini polo asalang litum tame derong chet lo BJP yang salam council cerai beri sampai way back 10 years back pen salang lisiam ningkan kep lo kedikan ita ningkan kep apa masih 60 dolar lama lang chaining polo sampai alang lipin ini tum han APHLC pan homosti sirkep ke ni tum han apa hai job tadi polo
non alang li nang ching dun ber ong masi neu tu mangai homosti sirkep ke chapai det lo rat phan ka pachini po tangka ki piben dagali ke ther ke hapen dagali ka kidnap dam dagali only one source of information idum kilo constitution 6 schedule awareness ki lan